Phung kaham jotono no hani hailam sogon aro jotono ani takaisa short video o ang hingke tabuk mui songa nai tongo ta mui hingke thaipung iko thaipung ni bagui mosla o jaga piyaj seri tongo piyaj ri rwgrakha hingke aluk seri karikha hingke yang hingke mosla tamtamoro hajing risum hingke jira tai moso gothang hingke sombai suti bori rwkha hingke tabuk piyaj kisa baja khaibai hingke ang obono rwi rwnai mosla ri rwkha kisa timi khaijak bola khamnai kiroui hingke bono kisa mamung phunai hingke ang oro thaipung bai aluk baja serjak no ri rwkha hingke swrapsa muthubui tongoi gana kutu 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 khai omo mojioi haike komi thangan.